Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kepaîkeu zie 24, tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Noney District, Toubam keloa ge besuitewme ne nzenai tingmuî ge Manipur hangge tatkanruibe ge petâu dibe gari mpuiki Jiribam benai Imphal kak tatkanruibe National Highway 37peu gari mpuiki tewnam chu gu lei ze kacheu de lei. Chige protest tew ze nggi ze gari mpuiki tewnam rabe ze â Irang nggeuki ge four lane RCC gu bridge kateleube gene tew'nsia nibe mi ramme peipui makbe ziegene lei ze kacheu de lei, penui ne kie ze demand tewbe. Zaine North East State Tripura ge nemai lut ge tingrui ze hedui nai zai hemei meibe gene lunghereu gu sang ze la lei. North East State Tripura ge pelane district deset bambe ge ze district sena ge tingrui hedui nai zaine hemei meibe gene lunghereu gu sang ze la lei. Chuna mina hang 12me chai chang de lei ze acheu, zai lak 17 riame tingrui hedui naibe gene lunghereu ze la lei ze kacheu lei, zai mina hangname chuna ria du tat kai dibe bam chi mak ze la lei ze acheu lei. Zai Bangladesh kedei, Eastern Bangladesh ge du nemai lut ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmena ge kieme lunghereu ze la lei. Chuna mina hang 13me chai chang de lei ze acheu, zai tingrui ze hedui naibe gene lunghereu ze bamme 4.5 million riame lamui lei ze kacheu lei. Zai IMDme ne sa ze, chuna Bangladesh kedei ge tingrui nchi ze ruibe ze rui ndua leu gu rei lei ze du acheu de lei. Zai Bangladesh kedei ze namraitewbe bam Indiaram North East State Tripura ge du tingrui ndua hang leu gu rei lei ze du kacheu lei. Zaine Tripura gu Chief Minister Manik Saha ne sa ze, Asoni, Tripura Para, Devipur, Santir Bazar ge du tingsia ze hemei mei keube gene mina hang 10me chai di de lei ze kacheu de lei. Chai dime kibaume hang mina 100 ge kecharangkâng lak 10 lak 10 pei gu lei ze kamkeu gai lei. Zaine North East State Tripura ge nemai lut ge tingsia ze hedui naibe gene chuna ziemmena lungkahereume lak 17 ria la lei ze kacheu lei. Zaine relief camps be bam cham cham 450 ge ziemmena penui ki ge bam chi lak ze seukuame 65,400 ria gume lamui lei ze kacheu lei. Zaine nemai lut ge hemei mei keube 2032 mei keu lei, chipau ruage ze 1789 â teleu nchi dai ne lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Nagaon District ge mpuimi kahenabe kau peireige pebaume mina hangchumme ne hero lu ze tâ kesiabe tew gai beibe ziegene nzenai kepaîkeu zie 23 ri mai ge protest tew de lei. Zai kakleube patbe ze tetchibe bamai hegi pa tuition tat lu ze wang kakdaibe hige lei ze kacheu lei. Zai chipau mpuimi henapoine ze class 10 ge kaketei gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland Shamator District ge Public Health Engineering Department, PHED gu department gene pipe kantukbe tâtewbe kau zai retire tattibe kau Muke Yimkyung tattibe bamai ge Ningdangke stream gene hedui ne teitat ti ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai ndanai ge mpuimi meleine hangge free travel scheme ntane tebeitew rabe lamui lei kacheube lam ge ze officialsme ne sa ze penui ne rangchichak ze confirmation pei gai lu makbe, pelik makbe sam fake news lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland State Legislative Assembly ge hepuak ting gu sam ngua kakibe monsoon session bam dai rabe ze wang rabe kepaîkeu zie 27 gene 29 ge bam dai gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge Imphal benai Jiribam kakge gari tiebe tatkanruibe railway line gu chuna kedeirei ge kaha hulangbe railway bridge teleu tat ze bambe ze henaikum hebaikeu ge teleu luai leu gu lei ze kacheu de lei. Zai chipau kaha pehut ze 141 meters lei ze sa lei. Zai chipau kaha ze Manipur Noney District Iring Nggeuki Kumji benai Karongmon kelo kakge lamui lei. Zai chipau kaha nda teleu luai le rabe ze Manipur ge kakleube patbe ziegene ridi lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District Peloram, anui Zimram zaine tribalme lungbe bam zaine tribalme kiebe areas ramme ge ze beting keti anui paupaime ne du kebui sang angkut ze teitat ze bam de lei. Kagene mi ne du Assam ge du kebui sang la lei kacheube ze chipat mak ze bam lei. Kagene chuna Assam ge zai Assam gene du chipau ruage Dima Hasao Hill District gene kebui sang la lei kacheube ze chipat de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau kebui sang ze North East State ge Arunachal Pradesh benai Nagaland gu state animal lei, zai Manipur benai Mizoram ge du Ploram Hills ga ngau gu lei, zai kebui sang zi ze hemei nchi kaksangbe zaine tei kaksangbe hangge lu tei lei. Zaine Hills gu Animal Husbandry and Veterinary Department gu Additional Director peu Bhairab K Kakati ne sa ze New Indian Express ge pe gu teamme bau ne titibak paîkeu zi 21 mai Dima Hasao District lungge kelo kechum Laisong, Langting zaine Tajuwari ge tat kai de lei, zai chipau mai ge kebui sang ze ngau de lei ze kacheu lei. Zaine tettibe tingkum 2019 nalangbe gu census ge Indiaram ge pelane kebui sang bambe ze 3,86,311 lamui lei ze kacheu lei. Zai Geological Survey of India, GSI me ne sa ze Odisha State Adas Rampali area Deogarh District ge kechâk bam kanduibe bam lamui lei ze kacheu de lei. Kechâk chipau bam ge lupatbe ta ze state gu government ne tewchu ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine unqualified pilots neilime kerei ra hangge ketei loi lu makbe kaube ne kereibeibe ziegene Directorate General of Civil Aviation, DGCA me ne Tata Company Groupme bau ne lukau lube Air Indiame je kecharangkâng lak 90 nzua ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai nzenai rimai ge Ukraine kedei gu capital city Kyiv gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Ukrainian gu President peu Volodymyr Zelensky ngau kahedau de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister ne Ukraine kedei gu President peu Volodymyr Zelensky je ngau kahedaube luage pam gai bei dege Zelensky pesui sia di de lei ze kacheu de lei. Herei nsa ne puiting ze bambe bam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Ukraine kedei ge herei chu dibe chângge railangbe tew ze nzenai rimai ge tebeitew wangchang gai ze President Volodymyr Zelensky Ukraine kedei ge pesuitew ze dilangbe peu ze Kyiv capital city gene ngau hedau ze nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nepal kedei Tanahun District Marsingdi River nggeuki ge nzenai rimai ge Indiame passenger mina hang 40me je pungbe gari kedibe bus keukeu gai ze accident tewbe gene hang 27me chai di zai gekieme chige bamme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige kahezam ramme ze du nripat kai de lei. Zai chipau gari kedibe bus ze Kathmandu gene Pokhara tat ra hangge tatpatbe gene accident tew lei ze sa lei. Zaine nzenai rimai ge Indian Army sipaime gu limrobe drone kerei kahelibe gene petâu se bedau ze Pakistan kedei territory ge ngaikeu gai ze Pakistan sipaime ne ngaudau de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.